Dyma bodlediad sy'n gallu helpu chi ateb y papurau arholiad Uned 2 a 3 TGAU Cymraeg Iaith. Mae'r papur arholiad Uned 2 yn €2 o hyd, ac Uned 3 hefyd. Yn y ddau bapur, ceir 2 ran, sef Adran A ac Adran B. Mae Uned 2 yn werth 70 marc a 35% o'r gradd TGAU, ac Uned 3 hefyd. Yn Adran A, ceir tasgau darllen sy'n werth 30 marc. Yn ôl y cyfarwyddiadau yn Adran A, dylech chi dreulio tua 10 munud yn darllen, a tua 50 munud yn ateb cwestiynau. Mwyn ateb cwestiynau darllen Adran A yn effeithiol, dylech chi cofio'r 5 cam holl bwysig yma. Cam 1. Darllenwch bob gwestiwn yn ofalus a thanlinellu'r geiriau allweddol. Enghraifft. Dyma cwestiwn A2 o Uned 2 yn 2017. Wrth wneud hyn, byddwch yn gwneud yn siŵr nad ydych yn camdeall y cwestiwn. Hefyd, dylech gofio i nodi gwerth marc y cwestiwn, sydd i'w weld yn y cromfachau. Cam 2. Ar ôl darllen a deall y cwestiwn, dylech chi ddefnyddio aroleuedd i ddewis a dethol y wybodaeth berthnasol sydd angen i ateb y cwestiwn. Dyma cwestiwn A5 o Uned 2 yn 2017. Hefyd, cofiwch i ddarllen y darn darllen cywir. Uwchben bob cwestiwn bydd is-deitl fydd yn dweud rhif y darn darllen. Os nad oes aroleuedd gyda chi, prynwch un. Ond, ddylech chi ddim aroleuo popeth yn y darn. Sdim pwynt. Yn Adran A, bydd amrywiaeth o ymatebion. Bydd rai cwestiynau yn fyr, enghraifft. Cwestiynau aml ddewis, ymatebion byr. Bydd eraill yn gofyn am atebion hirach, enghraifft, aralleirio, deall cyd-destun, dadansoddi, dod i gasgliad. Os mae'n gwestiwn byr, does dim rhaid gwneud dim rhagor nawr. Atebwch y cwestiwn. Ond, os mae'n gwestiwn hir, dylech chi gario ymlaen gyda'r 3 cam nesaf. Cam 3. Mwyn ateb cwestiwn hir, nesaf, dylech chi ofyn y cwestiwn yma. Oes modd grwpio'r wybodaeth? Dyma gwestiwn A11 o Uned 2 yn 2017. Mae'r cwestiwn yn gofyn: beth yw neges yr awdur yn y darn hwn, a sut mae'r awdur yn cyfleu'r neges honno? Hefyd, mae'n ychwanegu: dylech ddefnyddio enghreifftiau o'r darn darllen wrth ateb. Mae'r cwestiwn yn werth 6 marc. Beth yw geiriau allweddol y cwestiwn yma? Mae'r cwestiwn yn gofyn i chi ddweud beth yw neges yr awdur, esbonio sut mae'r awdur yn cyfleu'r neges, ac yn olaf, mae'r cwestiwn yma yn gofyn i chi cefnogi eich barn gyda enghreifftiau. Dyma gwestiwn lle mae trefnu'ch ateb yn ôl P-E-E yn gallu bod o gymorth, sef pwynt, enghraifft, esbonio. Os mae'r cwestiwn sut yn ymddangos mewn cwestiwn, mae'n debyg iawn y dylech chi drefnu'ch ateb wrth ddefnyddio pwynt, enghraifft, esbonio. Mae trefnu ateb fel hyn fel paratoi byrger blasus. Dyma'r pwynt, dyma'r enghraifft, y cig yn y canol, a dyma'r esbonio. Hefyd, mewn ateb da, bydd angen defnyddio geiriau allweddol, sef, yn y cwestiwn yma, neges, awdur, cyfleu.
A bydd angen cysyllteiriau pwysig hefyd. Fel, hefyd, fel, yn ogystal. Dyma enghraifft o ateb da. Cam 4. Dyfynnu o'r darn. Mae'n debyg y bydd llawer o'r cwestiynau darllen yn Adran A yn gofyn i chi wneud un o'r canlynol. A. Cefnogi eich sylwadau. Neu B. Defnyddio enghreifftiau o'r darn. Neu C. Cyfeirio at y darn wrth ateb. Os felly, bydd rhaid i chi ddyfynnu. Cofiwch, dylech chi geisio dyfynnu mewn darnau byr. Enghraifft, dyma ymateb sy'n manylu ar agwedd yr awdur mewn llythyr am lygredd ar ymgylchedd. Yn y darn hwn, gwelwn yn glir bod llygredd yn poeni'r awdur yn fawr, oherwydd ei bod hi'n dweud na allai anwybyddu, gan fod yr orsaf bywyd yn dinistrio hawl i phlant i fyw mewn byd sy'n iach. Cofiwch, os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi ateb yn eich geiriau eich hunain, peidiwch a dyfynnu. Cofiwch hefyd ddefnyddio dyfynodau wrth ddyfynnu. Ac, os mae amser, beth am danlinellu eich dyfyniadau? Bydd tanlinellu taclus yn tynnu sylw'r arholwr at eich tystiolaeth. Ac yn olaf, cam 5. Os rydych chi eisiau ennill y marciau gorau yn y cwestiynau hir, dylech chi geisio i ddadansoddi a dod i gasgliad. Bydd mwy am hyn mewn podlediad arall. Felly, i grynhoi, mwyn ennill marciau da yn Adran A, cofiwch y 5 cam yma. Cam 1. Tanlinellwch y geiriau allweddol yn y cwestiwn. Cam 2. Aroleuwch y wybodaeth berthnasol. Cam 3. Oes modd grwpio'r wybodaeth? Oes angen P-E-E. Pwynt, enghraifft, esbonio. Cam 4. Dyfynnwch, os mae'r cwestiwn yn gofyn. Ac yn olaf, cam 5. Dylech chi geisio i ddadansoddi a dod i gasgliad. Dyna ni. Cofiwch i hoffi y fideo hwn. Cofiwch i danysgrifio i sianel AthroCymraeg. Pob lwc yn yr arholiad. Dyfel donc, a dir y garreg.